Krajobraz powstrząsowy. Wybuch w kopalni rozerwał tęczę na kawałki. Od tej pory więcej jej tu nie widziano. Cząstki barw odeszły do innych, dalekich jasności. Nikt już nie przejdzie po rozszarpanym moście. Wyłom potęczy zarósł szarą, brudną mgłą. Czasem przebija się przez nią kleiste jak kisiel jabłkowe słońce, oziębłe i ciche jak grudniowa noc. W samym środku wiosny, pomiędzy drobinami mgły, suną ciężkie, przeźroczyste cienie dalekich chmur. Od ich groźnych pomruków milkną ptaki. Chowają się w zagłębieniach kominów, by tam wysiadywać kalekie pisklęta, nie nadające się do wysokich lotów. Pod kominem, chora z tęsknoty, niezdolna do miłości kobieta zbiera ziarenka tęczy do plastikowego worka. Wie już, że będzie musiała poświęcić resztkę swojego życia na ich odnalezienie. Wierzy jednak, że uda jej się uwolnić tutejsze ptaki. A wtedy nareszcie zobaczy prawdziwe, żółte słońce na zadymionym niebie.